bon, Nico. On peut pas. Eh Coco, est-ce que sinon j'ai un bout de bande? Ah bah non, là il y a des bouts de bande. On aurait pu remettre un bout de bande dehors, ça roule mieux. Il aurait serré les barrières, ça va. Bah, tu veux pas passer. Attends, on va le Il faut que je remblaye là-bas. Là. J'ai vu la technique là. Oui, je vais pousser de la terre et puis. J'aurais fait si. Mais non, c'est que la pelle elle passe pas. Là, maintenant que Ouais, mais c'est pas grave. maintenant que je suis placé là. Ça passe. Ah, tu veux pousser toi? Bah, je voulais pousser un peu pour t'aider, pour un peu de temps, en fait. Regarde, je vais faire un petit tas là. On travaille à deux quand même. Hier, comment je l'ai chargé, il avait plein partout. Je faisais pas les
Bon ben maintenant, tu dois être bon pour sortir. C'est notre ex-chantier. Il y a un petit Mercedes là-bas, regarde, il fait 5 kilos, on cherche. Le Mercedes. Il est garé là-bas, Le blanc là-bas. ouais. parsemé d'embûches là-bas. Ah non, en plus là-bas, il y a un trou. Voilà. Ça arrive à rien.
poche. Ah oui, je me dis aussi, je peux rater. Faire un passage, alimenter un peu, Dim, ça te va? Je peux juste faire un petit passage. De toute façon, voilà, je vais finir là. Un petit coup sur le côté là. Oh, regarde, tu peux rester, hein? Non, non, je vais. Une fois que je suis passé après.